Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Унта ҫынсене кӑҫал социаллӑ пулӑшу парасси пирки калаҫнӑ. Ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗвӗпе 71 ҫул ҫитнине уявлассине сӳтсе явнӑ. Вӑл шутра урамсене тирпейлесси, йывӑҫ кунне ирттересси. Михаил Игнатьев вара паян ҫамрӑк специалистсемпе, тин ҫеҫ диплом илекенсемпе тӗл пулчӗ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗнче пулчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ кунта кашни кун килмест пулин те вӗрентӳ планне никам та улшӑну кӗртмен. Студентсен занятисем. Михаил Игнатьев вӗрентӳ класӗсемпе аудиторисенче те, спортзалта та, библиотекӑра та пулса курчӗ. Студентсем республика Пуҫлӑхне хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те пама пултарчӗҫ. Калӑпӑр, пулас менеджерсем патшалӑх органӗсене мӗнле ӗҫе вырнаҫмалли пирки ыйтрӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене конкурса хутшӑнма сӗнчӗ. Кадрсен резервӗ пӗрмаях ҫӗнелсе тӑрать. Унсӑр пуҫне пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшма та ыйтрӗҫ. Студентсен пӗр ушкӑнӗ акӑ чӑвашсен эрешӗсене тӗпчет. Михаил Игнатьев кун пек проектсене меценат-предпринимательсене явӑҫтарма пулать терӗ, пулӑшма шантарчӗ. Экономистсемпе патшалӑх тата муниципалитет управленийӗн факультетӗнчен вӗренсе тухакансене вара паян дипломсем пачӗҫ. Аслӑ шкул пӗтернине ҫирӗплетекен документсене вӗсем Михаил Игнатьев аллинчен илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.